Hako ko iphusar atum nangkejapon mate keklem kedampon atengsi penang lethot setame ingtat kachejai mate rong isi pen sang kimi arnam aphan kehodai padopon. Kedamtang penang aningkan mate hako rong rup kachokimpon kecheng pen setame ili Karbi Karbak atum ke karkli kaphejo ahin anatthu pensi pirthe nangplanglo. Lapente aningkanvang setame ili mena kachepaduk pen kachotikipon lo han heihui setame ili monit monor choche junje aphrang kaiketa arnam aphan kipi kepajirpon asai dengponbomsi vangbomlo. Lapente labangso asai kedengpon aphan ingtat kachejai mate sang kimi arnam kipi pusi hokponlo. Lapusonsi kedamtang arni pen aningkanvang ason thakthaksi Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along kedo Phelangkro arong along setame sang lapente tangka setame pherangke ahin pen rungrekponsi pini arni abangke arnam aphan pipajirpon longlo. Pini labangso asai kedeng ahut rong rup along kopi keklem kedamponsi keklar chenjima lapente kevangji arni than rongker komantusi karklijima lapen kopi ko-an kachirungsi asai kepachunpon unjima heihui setame Phelangkro arong asar anparta amekar atum pen chingvai chingsaipon. Labangso ahut kedamtang arni Phelangkro arong along rongker karkli kaphejo adim aklong along kesang aboha lapente doan kaselampon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame kacherap chetodun thek apot rong arat atum pen akechoro pipajirpon. Anparta pini bangso asai kedengpon ahut thanthili adim aklong mate adui ahoi kepangthekpon thekverji aphan pura drain mate ahoi setame selampon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.